Mamá, prende la internet que va a empezar Urbanos TV. Pues bueno, banda de Urbanos TV, bienvenidos a una cápsula más. Y ya tenemos una gran bandota invitada que ya teníamos tiempo ahí contactándola. Todo es culpa de Norma, ya lo dijimos. El gato de Troya está en Urbanos TV después de tanto tiempo queriéndolos contactar. Ya están aquí presentes. ¿Qué onda, carnal? ¿Cómo andan? Bien, carnal, pues muchas gracias por la invitación aquí a Urbanos TV. Ya teníamos un ratito queriendo venir para acá para estar aquí con ustedes un rato y pues a ver qué tal. Cuéntame un poquito cómo comenzó la historia de Gato de Troya allá por los principios del 2000. Sí, mira, surgió de dos bandas. Josué y Homero tocaban en una banda de covers y yo tocaba en otra banda de covers también. Entonces, de repente nos conocimos, quisimos hacer música por rolitas de nosotros y pues se las presenté. Me mostraron ellos sus habilidades para el teclado de la batería, hicimos mancuerna y pues hasta ahorita llevamos 13 años. Pues Gato de Troya siempre, la idea central de Gato siempre fue divertirnos primeramente. Divertirnos nosotros, el cotorreo, la fiesta, por ahí también la cheve, el desmadre y pues también fue algo como una forma de un escape de que tenemos todos nosotros para el desestrés. Como la gente se chupa mucho con las novelas o con el Facebook o con lo que sea, agarran sus pasatiempos. Nuestro pasatiempo es el Gato de Troya. Y obviamente si cae algo, pues qué bueno, y si no, lo hacemos con todo gusto para toda la gente que le gusta el gato. ¿Por qué nace este nombre de ponerle Gato de Troya? No tiene nada, no tiene ningún significado en especial. Simplemente estaba entre perro y gato, entre perro de Troya, caballo de Troya y gato de Troya. Pero el gato, cállate, güey, es entre perro y gato hay una diferencia de que el gato es un animal más callejerón, se va, regresa, se voltea a ver, ¿verdad? Entonces por ahí se eligió Albertuno, el nombre de gato en vez de perro de Troya. Aparte, gato es como que más simpático. A ver, su música no se centra en un género en general. Al momento de hacer las rolas, ¿qué es lo que podemos encontrar en la música de Gato de Troya? Yo traigo, no sé, a mí me gusta lo que es salsa o rock o ritmos latinos o cosas así. Alberto llega con otro ritmo de música, ska, punk, otros géneros. Homero al igual, entonces se da cuenta que se va haciendo toda una mezcla así, oye, y si le ponemos este arreglo y si le ponemos este otro, entonces tú en los discos vas a encontrar mezclas de ska con reggae, con cumbia, o sea, cumbia ska, sin dejar al lado el ska. Oigan, sus letras también, hay letras muy simpáticas, muy curiosas, historias, Doña Mague, la famosa Doña Mague. Cuéntame un poquito también, ¿quién escribe las letras? ¿Entre todos o se centran unos solos las letras al momento de escribir? Últimamente las hemos estado escribiendo entre todos, ya todos conocemos nuestra banda. Antes, las primeras rolas eran que nada más. Sí, Nomás que se le vino sacando el cerebro. Algo que también me gusta de Gato de Troya es que las letras jugando, pero en sí dejan un mensaje, ¿no? Ya te van dejando un mensaje como esta rola que mencionas. es la idea, sí. Manuela también, a mí me sirvió mucho. Es que incluso se pueden oír las rolas muy desmadre y así, pero Manuela tiene como tiene un significado, y es también una de las principales, pues, se puede decir que satisfacciones que uno puede dejar o escuchar que a la raza le gusta porque quieras o no es un mensaje chiquito, pero un mensaje bonito. Oye, ¿esta rola dónde la escribiste? En el primer baño, ¿no? ¡Ay, oiga! Es que esa rola tenía un toque rondallesco. Sí, O sea, no era tanto. Era más de. Más tranqui. Sí, de hecho, si te fijas, la rola es en círculo de sol. O sea, va acá bien de rondalla. Pero después salió otra rola, se nos adelantaron las de cuenta y con más fama. Eso me bastó para decirte que te quiero. Ya no
rivalidades de lados. ¿Por qué Gato de Troya nunca se propuso de decir vamos a darle formalmente, vamos a querer sobresalir, a trascender? Porque yo creo que, siendo sincero, Gato de Troya, si se hubiera ido por ese camino, ahorita estaría a nivel de grandes bandas que ahorita son reconocidas a nivel nacional, ¿no? ¿Por qué el hecho de Probablemente nunca con algo y de suerte sí hubiera sido. ¿Por qué el hecho de nunca tomarlo? Pues porque simplemente nunca nos pusimos de acuerdo y no. Es que aparte, No le buscamos, vaya. aparte estás hablando de que nosotros en ese entonces, Homero y yo empezamos en el Gato de Troya teniendo 15 años, entonces 14, 15 años, y en nuestro caso yo creo que traíamos a la mamá con la chancla, ¿verdad? Termina la escuela, termina esto, y luego pues Beto teníamos tantos... Beto llegaba con la chévere y nosotros le hacemos caso a él más que a nuestra mamá. ¡Ay, oiga! ¡Cállate los hijos! Él nos enseñó a fumar, él nos enseñó a tomar. Entonces yo creo que fueron esos factores, ¿verdad? Pero también el Gato de Troya ha sido una de las bandas que cada toquín que tiene el público pues ya se la sabe, es una de las favoritas, ¿no? También están conscientes también de esto, Gato de Troya, ¿no? Sí, de hecho, es lo que nosotros pues siempre hemos platicado de que el que conozca el ska de aquí en Monterrey nos debe de mínimo de haber escuchado una rola. Lo que nos pone en un compromiso pues bien grande cada vez cuando ponemos a tocar, es un compromiso bien grande de dar lo mejor de nosotros y de hacerlo mejor, dar un mejor espectáculo, porque hay mucha gente que ya nos conoce. En el momento que hoy en Gato de Troya, a lo mejor es la primera vez que nos escucha, a lo mejor ya van 10 veces. El que nos escucha por primera vez es la prueba de juego. Y el que nos escucha por 20ª vez es de que a ver que traen algo nuevo. O sea, para cada persona por lo que vamos a tocar, pues hay un compromiso bien grande. Oigan, hasta ahorita son 2 discos los que tienen, este es el segundo material que sacaron, hasta ahorita son 2 discos. ¿Cuántas rolas aproximadamente ya grabaron? Todas son autoría de Gato de Troya, ¿verdad? Todas son es completamente música original de Gato de Troya, ¿verdad? Sí, señor. Las letras son todas de Gato de Troya y en cuestión de música también hay una que otra que nos tomamos un poquito cachito de una canción popular. Y que por cierto ya están grabando, ¿verdad? Ya están grabando su tercer material. El Gato de Troya ya viene de regreso después de ¿cuánto? 6. Decía un poquito para cuándo, qué es lo que vamos a poder encontrar en el nuevo disco ya que se está grabando, para cuándo aproximadamente. Este año ya sale el material. No, mira, va a salir, ya este año lo terminamos. Terminamos la guitarra, también las voces y luego los coros. Y yo creo que nos vamos a esperar un poquito para que valga la pena y presentarlo hasta el 14º aniversario. Qué chido. ¿Verdad? Aventar el discazo y los 14 años O el 13 y aventar toda la torre que se acabó. Después de casi, son el 2008, casi 6 años, pues se van a cumplir 6 años. ¿A qué le va a escribir Gato de Troya? Bueno, pues ahí, como bien lo dijera el buen Mastuerzo, las rolas que uno hace es el soundtrack de nuestras vidas. Entonces por ahí van a encontrar, en el primer disco es algo diferente, como a lo mejor una actitud más de chavo, un poquito más tirándole al amor, experimentar. Y en el tercer disco a lo mejor ya viene un poquito más consciente, como Sí, decíamos, en el primero desmadre de chavo, en ese unas rolas de amor que ni tocamos, y en el tercero vienen consejos para los chavos. Es verdad, en redes sociales también, ahí por el Facebook, ahí las moviendo, ¿verdad? Si quieren dar las redes sociales también. nos pueden buscar como Gato de Troya en Facebook. También el correo, elgatodetroya@hotmail.com, ahí nos pueden escribir. Ya por último, para despedirnos, algún mensaje que tengan para la banda que los sigue, la banda que los escucha, que por cierto el próximo toquín más cercano es con los Tiburones, ¿verdad? Los Tiburones, el 3 de agosto. 3 de agosto, también para que inviten a la banda y pues, algún mensaje que tengan para la banda que los sigue, que escucha al Gato de Troya. Pues sí, pues el mensaje, mira, yo les diría a la gente, atrévanse a hacer cosas diferentes, no tengan miedo y pórtense mal, pero cuídense mucho. Pues bueno, banda, esto fue el Gato de Troya en Urbanos TV. ¡Sobres! Y esto va para todos los chavales que para sus deseos sexuales no les importa.
esto va para todos los calientes, que se sienten muy valientes, no les importa qué dirán. Puede ser en una iglesia, la terraza de tu casa, puede ser en el avión de la prepa, un salón. Y esto va para todos los chavales que para sus deseos sexuales no les importa el lugar. Y esto va para todos los calientes que se sienten muy valientes, no les importa qué dirán. Hay moteles con jacuzzi, hay hoteles baratones, cuídate de los tirones, también de los cachuchones. Y esto va para todos los chavales que para sus deseos sexuales no les importa el lugar. Y esto va para todos los calientes que se sienten muy valientes, no les importa qué dirán. El mensaje principal no lo vayas a olvidar, carga siempre tus condones cuando vayas a parchar. El mensaje principal a la hora de la acción, carga tus preservativos cuando vaya a haber pasión. Y esto va para todos los chavales que para sus deseos sexuales no les importa el lugar. Y esto va para todos los calientes que se sienten muy valientes, no les importa qué dirán. Novelas o con el Facebook o con lo que sea, agarran sus pasatiempos. Nuestro pasatiempo es el gato de Troya. Y obviamente si cae algo, pues qué bueno, y si no, lo hacemos con todo gusto para toda la gente que le gusta el gato. ¿Por qué nace este nombre de ponerle gato de Troya? No tiene nada, no tiene ningún significado en especial. No me acuerdo. Simplemente estaba entre perro y gato. 2000. Sí, mira, surgió de dos bandas. Josué y Homero tocaban en una banda de covers y yo tocaba en otra banda de covers también. Entonces, de repente nos conocimos, quisimos hacer música con rolitas de nosotros y pues se las presenté. Me mostraron ellos sus habilidades para el teclado de la batería, hicimos mancuerna y pues Dijimos, el gato de Troya está en Urbanos TV después de tanto tiempo queriéndolos contactar, ya están aquí presentes. ¿Qué onda, hermanos? ¿Cómo andan? Bien, carnal, pues muchas gracias por la invitación aquí a Urbanos TV. Ya teníamos un ratito queriendo venir para acá para estar aquí con ustedes un rato y pues a ver qué tal. Cuéntame un poquito cómo comenzó la historia de Gato de Troya, allá por los principios del... Mamá, prende la internet que va a empezar Urbanos TV. Pues bueno, banda de Urbanos TV, bienvenidos a una cápsula más y ya tenemos una gran bandota invitada que ya teníamos tiempo ahí contactándola. Todo es culpa de Norma, ya lo... hasta ahorita llevamos 13 años. Pues Gato de Troya siempre, la idea central de Gato siempre fue divertirnos primeramente. Divertirnos nosotros, el cotorreo, la fiesta, por ahí también la chévere, el desmadre y pues también fue algo como una forma de un escape de que tenemos todos nosotros para el desestrés. Como la gente se chupa mucho con las